OoBhokhwana abaThatu bakwaGruff libaliswa kwakhona uCarole Bloch, imifanekiso uShayle. Kudala kwakukho OoBhokhwana abaThatu ababehlala emadlelweni. Owokuqala wayebizwa ngokuba nguBhokhwana omncinci wakwaGruff. Owesibini wayebizwa ngokuba nguBhokhwana ophakathi wakwaGruff. Aze owesithathu yena abizwa ngokuba nguBhokhwana omkhulu wakwaGruff. Babengalithandi konke ikhaya labo elalilidlelo elomile elithe tyaba. Lalomile yaye lalinameva kangangokuba yonke into ababeyitya yayixaba emqaleni. OoBhokhwana abaThatu, omkhulu, ophakathi nomncinane. Ngaphaya kweBloch kwakukho indulana egqunywe nguqaqaqa oluhlaza yaka onencasa. Kodwa phantsi kwalaa Bloch kwakuhlala irhamncwa elidala eloyikekayo. Amehlo alo ayetshawuza okomlilo. Impumlo yalo idumbe okwevatala. Lalisithi xa lilambile irhamncwa limpakuzelise imilebe lenze isandi esivakala ungathi ngumbane ulanyaza esibhakabhakeni. Size eso sisu salo sikhule sixuxuzele okwezulu lizongoma. Lalisuke likhwaze ukuba kukho umuntu owela ibhulorho yam ndakumbimbilisa. Yiyo loo nto OoBhokhwana aba bathathu bakwaGruff babengazange bakhe balityelele lendulana nalo qaqaqa walo unencasa. Nali ke elirhamnca likhulu loyikekayo. Kodwa ngenye imini kwakungekho nto yokutya, kungekho nesutswana okanye imeva. OoBhokhwana bajonga indulana engaphaya kweBloch baza bavuza izinco. Ndilambile, wakhalaza uBhokhwana omncincane wakwaGruff. Ndiyafa indlala, wambombozela uBhokhwana ophakathi wakwaGruff. uBhokhwana omkhulu wakhwaza wajonga ntsho ebhulorhweni. Wema ngokuzithemba waza wathi ngelizwi elikhulu, "Yintoni eniyoyikayo? Lirhamncwa nje eliya elimdala. Masihambeni." Nabaya bewela.